ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhainod do mga tugang Sabado po nganyan, petsa 15 sa bulan kan Pebrero 2025. Ini ang bareta alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Enot sa headlines sa ito yung dalakulang mga bareta. Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagpatanid sa publiko manungod sa posibleng aftershocks na mamamatian makalis ang magnitude 5.1 na linog sa Claveria, Masbate, kasubagong aga. Pagtanom nin mga Dapdap 3 sa ikapitong taon sa Barangay Dapdap, Legazpi City, ginibukas sa bagong aga kasabay kan launching kan Interpurok Beautification, Cleanliness and Best Communal Garden asin Barangay at Kalinisan Day. Helang na viral exantem ipinaliwanag kan sarong eksperto sa medisina mga pagi para maibitaran ini ipiglatag. Proclamation rally kan Ako Bicol Party List kasubanggi naging matrayumpo poko mas o menos 45,000 na individual nagpartisipar. Sa lado nasyonal, pagbakarhay ka mga PNR train na nagbabiyahe sa luwas kan Metro Manila tututukan kang gobyerno. Kampanya kontra love scam hinagad sa PNP na pakusugon pa. Propestong pagpapahiwa sa pribilehiyo as ang benepisyo ka mga senior citizens biglalao man naaprubaran kang Kamara sa pagwelta sa sesyon sa Hunyo. Inspeksyon sa mga warehouse dapat pakusugon kan DA as in NFA sa tao kan rice repacking scam. Sa bareta sa ibang nasyon, anong katawo gadaan sa sulo sa Busan, South Korea. Baretang Sports, Gilas Pilipinas, dinaog ang host country na Qatar sa Doha International Cup. Yan ang headlines kunya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagpatanid ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOC sa publiko sa posibleng mga maluyang aftershocks na mamamatian makalihis ang 5.1 magnitude na linog kasubagong alas 8:28 nin pagkaaga sa timog sirangan na parte kan Claveria, Masbate. Sa pagkikipagguron kan DCGB News kay Karen Garcia kan PHIVOC, sinabi kay ni na nakamati nin pagyugo-yugo nin daga ang nagkampi ng lugar sa riyon dahilan sa linog sa nasabing munisipyo ka Masbate na may rarom na 10 kilometro sa tectonic an origin. Basado man sa sindang mga aparatos, namatayan ang intensity 3 sa Legazpi City sa Albay, intensity 2 sa Tabaco City, Masbate City asin Milagros, Masbate, intensity 1 sa Iriga, Ragay, asin Tinambak, Camarines Sur, kasabayan Batuan, Masbate, Gumaka, asin Mulanay sa Quezon, asin Bulusan sa Sorsogon. Sinabi ni Garcia na wala ni nairegistrong danyos sa nasabing mga munisipyo makalihis ang linog. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sarabay na nagrilinig sa manlain-lain na purok ang mga residentes kan Barangay 57 Dapdap, Legazpi kasabayan pagtanom nin mga Dapdap trees sa pamitisan kan Kapuntukan Hill kasubagong aga bilang parte kan proyektong Dapdap Tree Planting Year 7. Kasabay ang launching kan Interpurok Beautification, Cleanliness and Best Communal Garden asin ang Barangay at Kalinisan Day.
an aktibidad an pinanginotan kan konseho kan barangay sa pamamayo ni Kapitan Glenn Barcelon kung saan sa iyang ipinaliwanag na an inisyatibo may katuyuhan na mapadakol an nakatanom na kahoy na dapdap na makakatabang para mapugulan an pagrasay nin daga sa nasabing bulod asin magpagayon sa lugar. Kaibahan sa nagpartisipar digdi an mga miyembro kan faculty kan Dapdap Elementary School faculty. Personahes hali sa Legazpi City Jail, Legazpi City Office of Environment and Natural Resources o OCENR, Dapdap SK Council asin iba pang volunteers. Sa dagdag pa niya mga baretang lokal, nakakaulakit ang viral exanthem sa paagi ng droplet asin banta digdiin ng maraya mga aki. Ini ang ipinaliwanag sa programang Radyo Klinika sa DCGB ni Dr. Eileen S. Nabarosa, Certified Emeritus Fellow, Philippine Pediatric Society Incorporated, kung saan sa rin klase nin rases na nakakalakop sa malain-lain na parte kan lawas kan sarong aki na pigtatamaan kini. Minapon ini sa kalintura abo sipon wara ning gana sa pagkaon dahil sa magatol na namamatean kung kaya kay puwan na tulos na magbakonsulta sa mga doktor. Sinabi ni Dr. Nabarosa na ang viral exanthem may pagkakapareho sa mga helang na measles o tipdas na pwedeng makapektar sa mga aki na may edad sa 6 anyos, Riciola o Rosella infantum na pwedeng tamaan ang mga aki na nasa 2 anyos asin delikadong maray ang pagkakaigwa ng German measles bako sana sa mga aki pati naman sa mga bados. Sigong kay Dr. Nabarosa na ang bados na tatamaan kay ni pwedeng magkaigwa ng problema sa pagbados, magkaigwa ng malformation ang mga aki, magsadit ang payo, magkahelang sa puso asin iba pang komplikasyon. Ang nasabi mga helang pwedeng mapugulan sa pagi kang pagpapabakuna, pagmantener na malinig ang lawas, perming paghugas ng kamot asin ang pagsulog ng mask sa mga matawong lugar. Nagin matrayumpo ang ginibong proclamation rally kasubanggikan ako Bicol Party List sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ini ang naging assessment ni AKB Executive Director asin Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. kung saan po kumasumenos 45,000 na mga individual ang nagpartisipar digdi na nagpapahiling na ang mga Legazpenyo asin albayano ang padagos na nagsusuporta sa party list. Sinabi ni Garbin na nahihiling na mamatean asin napapakinabangan kan mga Bicolano ang mga programang pang-edukasyon, salud, infrastruktura, kabuhayan, para oma para sira asin an pagprotehir kan kapalibutan. Kasabay padigdian pagpapakusog pa kan mga inisyatibo na nagpoprometer kan turismo kan probinsya asin kan rehiyon. Yan, tanto na katalaan ng magpaluwas ang Department of Education Schools Division Office of Albay nin memorandum na minasugo sa mga eskwelahan sa probinsya na magkondukta ng mga aktibidad na matauning kaaraman sa mga estudyante may kinaraman sa kondukta kan eleksyon na sinanmaraot na epekto kan vote buying. Sigong kay Attorney Arlene Magdaong kan DepEd Albay SDO, handa man sinda na magkaigwa ng siring na programa sa mga eskwelahan sa Albay sa pagsasabing makakatabang ini sa kampanyakan Commission on Elections para sa malinig na pirilian sa Mayo 12, 2025. Pinasalamatan ni Department of Education Bicol Regional Director Gilbert Sadsad ang lokal na gobyerno kan Legazpi para sa alokasyon ni 17 milyon pesos para sa palarong Bicol 2025. Sinabi ni Sadsad na dakulang tabang ang nasabing fondo para masiguro ang kahandaan kan mga fasilidad, nagagamiton mga playing venues, pagkaon kan mga atleta asin iba pa. Sigun man kay Francisco Dexter Saison, ang Regional Sports Director kan ahensya, na sa paagi kan nasabing kantidad, daay na ninda kaipuhan na magkuanin fondo asin gamiton an sa indang Special Education Fund. Sa pagsasabing oras na nahiro ninda ini, maapektaran man ang iba pang serbisyo kan ahensya. Ang palarong Bicol 2025 ang nakatalaan na gibuhon sa Marso 22, sagkod 29 sa syudad kan Legazpi. Nagpagiramdam ang Department of Health Bicol sa publiko na atamano ni Marhay ang sa indang puso sigon kay Dr. Raymond Martin A. Corpus, Regional Program Manager kan Lifestyle-Related Diseases Prevention and Control Program kan ahensya na tanganing may biteranan ng heart disease
dakulang tabang ang pagkakaigwanin regular na pag-ehersisyo asin pag-iwas sa mga bisyo arog kan sobrang pag-inom nin alak asin paninigarilyo. Sinabi ni Dr. Corpus na dapat balanse ang mga pagkaon, pag-iwas sa mga unhealthy food arog ka mga pagkaon na kalangkaw, unsalt content, sobrang mahamis asin matataba. Magkakatabang man ang regular na check-up sa mga doktor asin espesyalista para maibitaran ang mandainlain na lifestyle-related diseases. Nangapodan ang mga siklista sa Tabaco City sa mga motorista na igalang ang mga ipigbugtak na bike lane sa manlain-lain na parte kan syudad. Ini ang naging mensahe ni Mr. Urgel Cargullo, ang presidente kan United Tabaco Cyclist Community, kasabay kan ipiglansar na Active Transport Health Promotion Program kasuhapon. Sinabi ni Cargullo na ang lokal na gobyerno kan Tabaco ang may ipigbugtak na bike lane sa San Vicente Access Road sa Barangay San Vicente asin Fatima Coastal Road. Alaga daipa manin full access digdi dahil sa daipa tapos ang patrabaho. Sigon kay Cargullo, partikular na pigahagad ninda na ibitaran ang pagparking kan mga manlain-lain na bihikulo sa mga porsyon kan tinampo na dapat na agihan kan mga nagbibisikleta para man epektibong magamit ini asin sa kaligtasan man kan mga bikers. Mientras tanto, 55 mga individual ang naging benepisyaryo kan libreng theoretical driving course kan Land Transportation Office Legazpi District Office kan Pebrero 12 asin 23, 2025. Sigon sa LTO Bicol, hali sa nasabing numero, 54 digdian matrayumpong nakakuha na student permits asin kamabutan ka nasabing inisyatibo na matawan in tama asin maiwas na kaaraman manunggod sa tama asin responsabling paggamit kan tinampo para sa kaligtasan ng gabos na mga road users. Ulit itunta, nangyari po ini kan Pebrero 12 asin 13, 2025. Inilansar kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa paagi kan Sustainable Livelihood Program ang Pamintan Bantilan Women's Enterprise Association sa Barangay Pamintan, Bantilan, Siruma, Camarines Sur, kanakalihis na aldaw. Sigon sa DSWD Bicol, ang grupo ang nakaresibi nin 375,000 pesos para sa pagpuon kan sa indang negosyo na tindahanin bagas. Ang 25 miyembro kaini ang ipinairarom sa magkakanigong ensayo para maihanda sa inda o maihanda sinda sa indang pagnenegosyo na makakatabang sa indang hanap buhay. Katakod ka ini pinasalamatan man kan lokal na gobyerno, kan Siruma, an DSWD Bicol, sa padagos na pagtaonin tabang sa kasaraditan, lalo na ang mga nasa vulnerable sector sa rehiyon. Makatugang primerong parte po yan, kasutiyang Bareta alas 12 sa Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kini. Pag may barya, mag-Savers Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mamagtulog ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSavers Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hisham Ismail. Hisham, Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail. Hisham, Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham Yo, check this out. Ismail always. Hisham
Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa bareta niya to sa lado nasyonal, nakalatag na mga proyektong tututukan kan Philippine National Railways o PNR para sa taon 2025. Initanganing mapagian pa ang pagbiyahe ka mga commuters kan tren. Sinabi ni PNR General Manager Giovanni Miranda na partikular na digdian migration ka mga tren na dating pigagamit hali sa Manila, pasiring sa Laguna sa pagikini madudugangan ang mga tren na nag-ooperate sa Southern Luzon. Bantang nagapadagos na ang pagirahay kan tulay sa Quezon, asin ang rehabilitasyon nin mga riles. Kaiba na digdi ang mga naapektaran kanagaging bagyong Christine asin pagrasay kan daga. Kamautang kaining masiguro na padagos-dagos ang railway line hali sa Bicol sagod sa Laguna kasabay kang pagsiguro na roadworthy ang mga tren asin riles kaini. Kinarampag ni Senator Joel Villanueva ang Philippine National Police o PNP Anti-Cybercrime Division na pakusugon ang kampanya kontra sa love scam. Sarong bulan pa sana nakapagrehistro na nin 8 kaso nin love scam sa nasyon ngunya na taon. Nangapudan si Villanueva sa PNP na pakusugon ang mga espuersos kontra sa mga love scammers asin tutukan ang pagturo sa publiko kung paano maaraman ang sarong love scam. Sinabi kan senador na liave ang edukasyon para mapag-ingat ang publiko sa naglalakop na scams. Pipa double time kan senador ang PNP na matabangan ang namamanwaan na aramon asin makalikay sa gabos na klase nin scams. Tiglalauman ang pagbuelta kan sesyon kan Kongreso. Sa Hunyo, may papasar na sa ikatulo asin pinal na pagbasa kang Kamara de Representantes ang House Bill 11400 na may kamautan na paiwason pa ang mga pribiliyo asin benepisyo kan senior citizens sa bilog na nasyon. Pipa siguro kang propesto ang pagtatao sa mga senior citizens nin 20% na diskwento sa mga bulong, food supplements asin vitamins asin iba pang barakalon, siringman and health professional fees, transport network services, toll fees sa skyways asin expressways. Nakapalaban pa sa propesto ang 15% discount sa bulanan na singil sa konsumo sa kuryente na day masobra nin 200 kilowatt-hour asin ang tubig na 50 cubic meters pababa pero dapat na nakapangaran sa senior citizen ang billing statement. Igwama nin dugang na 8.5% na special discount ang senior citizens sa basic necessities asin prime commodities. Serarom kang bill, exempted man ang senior citizens sa color coding scheme basta sindaan nagmamaneho o pasahero kan lunadan pero sa parking fee for exemption. Maut man kang propesto na matawanin 25,000 ang pinakaharani na buhay na kapamilya kan senior citizen.
Hinagad ni Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Agriculture o DA, National Food Authority o NFA, asin ang Department of Trade and Industry o DTI, napakusugon ang inspeksyon sa mga warehouses kung saan matindi ang rice repacking scam. Ang pangapudan kan senador, ginibo matapos na sakyadahon kan mga tauhan kan National Bureau of Investigation o NBI ang warehouse sa Bukawi, Bulacan na nagre-repack nin lumang bagas asin pigahalo sa imported na bagas para maipabakal giraray nin bago. Pinakusugma ni Gatchalian ang koordinasyon kan mga ahensya sa law enforcement agencies para sa tulos na pag-aresto asin pagpapanimbag sa mga nasa likod kan profiteering asin rice manipulation sa produkto. Sinabi kan senador na bako magkakanigo na magastos ang konsumidores gamit ang sa indang pinagpagala na income para sa bagas na bako man totoo sa pigkaklamar kaini. Ang panluloko na ini direktang pagbentahe sa konsumidores na nagagabata na sa sobrang langkaw kan presyo nin mga barakalon. Sa dagdag pang baretang nasyonal, ipinagugtama kan Supreme Court ang pagkapotob kang probisyon sa revised bylaws kan Integrated Bar of the Philippines o IBP na nagbabawal sa mga abogado kang gobyerno na magserbi bilang IBP chapter officer para sa terminong 2025 to 2027. Ang pagbabawal na kapalaman sa Section 4 kan revised bylaws na may kamautan na pakusugon ang grupo bilang non-political nature asin pugulan ang pagkakaimbulto sa political activities. Gigibo ng IBP chapter election sa Pebrero 22. Bantang sa sarong press briefer, sinabi kan Office of the Spokesperson na bigtutugutan kang Korte Suprema ang kagadan kan IBP Board of Governors na tawan silang permiso ng mga government lawyers hiwas pa ang mga posisyon para sa chapter officers sa pera sa posisyon kan chapter president. Pigbabawal pa mang giraray na magpugulin officer positions sa IBP o kaya sa IBP ang mga government lawyers na presidential appointees, prosecutors asin mga nagtatrabaho sa national government o government-owned and controlled corporation officers na may salary grade 26 o masalangkaw, ang mga local government na may salary grade 25 o masalangkaw padigdi, mga leading opisyal asin ang mga nagtatrabaho sa udikatura asin quasi-judicial bodies. Mas dakol na mga obrerong Pilipino ang nautob an sa indang kamawotan na magkaigwanin home ownership kan 2024. Kan an Pag-ibig Fund, nagpaluwas nin 129.73 bilyon pesos na home loan para gastusan ang pagbakal asin pagpapatindog nin 90,616 harong para sa mga miyembro kaini. Sinabi ni Secretary Jose Rizalino Acuzar, pamayokan Department of Human Settlements and Urban Poor Development o DHSUD, asin chairperson kan 11-member na Pag-ibig Fund Board of Trustees na nagpapailing ini kan commitment kan Pag-ibig Fund na tabangan ang mga Filipino workers na makapagpatindog nin harong. Tinawan man nindoon ni Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marlene Acosta na ang 2024 milestone kan ahensya kaibahan ang financing para sa socialized housing units, siring man ang 20.17 billion pesos na aprobadong development loan para suportahan ang pagpatindog nin maabot sa 18,000 na 4PH housing units. Sa giraray kaining tinaawanin doon ang pangako kan ahensya sa pagsiguro na ang mga miyembro may access sa abot kayang financing nin harong. Sa bareta natin sa ibang nasyon, gadana na nung katawo na seminilyab na sulok sa sarong resort construction site sa Busan City, South Korea. Base sa report na pigpaluwas kan Busan Gijiang District Fire Department, nagpunang sulo alas 10:20 nin aga o alas 9:20 sa Pilipinas kasuhapon, asin inabot ni nagkapirang oras bago dagos na nasibo kan mga bumbero. Minabot sa sanggatos na obrero o kaya na mga empleyado ang persa na pigibakwar hali sa lugar kan sulo mantang 14 katawo ang kinakaipuan na rescue gamit ang helicopter dahil na corner o naipit ang mga ini sa itaas kang building na nasusulo. Matapos na medyo magkulpa ang sulo, linaog ka mga bumbero asin rescuers ang building asin nakuan anom na katawong na dismayo. Dinarapan mga ini sa ospital, alagad dagos man sindang pigdeklarar na gadan. Pero sa anom na gadan, 25 katawo man na napabareta na nalugadan. Mientras namantang nasa
kusugan kan rescue as in firefighting operation sa nasabing sulo. Ipinag-orden man ni South Korean Acting President Choi Sang-amok ang pag-deploy sa gawos ng mga bakanting personahe asin gagamitan tanganing mapugulan ang paglalak kan sulo asin dagos ng masibo. Padagos pa magirara ang investigasyon kan fire department sa kausa kan sulo. Bandang kaiba na ang pagbantay sa kabilugan kan edipisyo. Baretang Sports, nalusutan kan Gilas Pilipinas ang host country na Qatar sa score na 74-71 sa pagpuon kan friendly game sa Doha International Cup. Binukod kan Gilas ang 11 points. Na-advantage kan Qatar sa score na 60-49 sa third quarter, sagod na mailaog ni Junmar Fajardo ang sa iyang free throws asin ini. Nagbababa sa siyam na advantage kan host country paglaog kan last quarter. Sa last quarter, dumana buminawi si Justin Brownlee gikan sa bako magayo na pagpuon. Sa primerong tulong quarter asin digdi, nagrehistro siya in 5-0 run. Nairehistro ni AJ Edu ang dunk, asin iyo ang nagkumpleto kan 7-0 run kan Gilas, asin na ibabaan lamang kan Qatar sa score na 66-65. Sa ultimong minute kan last quarter, pinagana kan Gilas ang depensa sa good na makuaan pagana. Nangenot sa pagana kan Gilas si Dwight Ramos na nagrehistro nin 15 puntos mantang si Junmar Fajardo 12 puntos, 7 rebounds asin 2 assists. Asin igwang 10 puntos man si Brownlee. Sunod na makakalaban kan Gilas Pilipinas ang Lebanon. Ngunya na Sabado alas 11 nin Banggi. Ang nasabing torneo sarong preparasyon kan Gilas Pilipinas para sa ultimong window kan FIBA Asia Cup nagigibuhon sa masunod na semana. Sa zatuyang barata sa siyensya at teknolohiya, LiveView AI, ang imbensyon kan Starkey Hearing Technologies, tanganing mapadali ang pagdangog ka mga personang ipinangaki na bungog o deaf asin iba pang may problema sa talinga. Ang LiveView AI nagagamit nin sensor asin artificial intelligence para madangog asin madaling maiproseso ang pigtataram kan sinsay man na kauron para makapagtaoning kasimbagan. Kaya kaining dangogon an ororon ka mga personang may distansyang 100 metros mantang sigon sa Chief Technology Officer kan Starkey na si Akshin Baumilk taon 2018 kan pinunan ninda ang pagdevelop ka nasabing ekipahe asin sa ngunyan pigalat na sanang maapubaran ka mga eksperto sa salud tanganing may pabakal na sa publiko. Istorya na iiba. Sarong 70 anyos na history buff sa India ang nakakuanin world record sa pinakadakol na koleksyon nin radyo. Si Ramsey Buddha ang may koleksyon nin 1,257 na mga radyo, mas dakol kaysa sa record na 625. Nagpuon siya sa pagkolekta kan ingganyaron ni Prime Minister Narendra Modi na magtindog nin sa diring museo para mamantenir ang Indian culture. Para sa mga antigong radyo, may koleksyon man siya nin mga lumang kwarta, selyo, dyaryo, asinsurat an may historical significance. Pigdadayoan sa iyang museo kan mga estudyante asin researcher para mapag-adalan kung paano naglakop ang mass communication sa India. Saro sa mga pinaka-espesyal niyang radyo, ang ginamit para dangugon ang bareta sa paggadan kay Mahatma Gandhi noong 1948. May radyo man siya na ginamit sa gera, asin sa submarine. Pangaturugan niya ngunyan na personal na magbisita sa iyang museo si Prime Minister Modi. Pebrero 15 kan taon 1895 o 1895 kan namundag si Jovita Fuentes sa probinsya kan Capiz o Rojas City ng Unyan. Si Jovita ninapod bilang First Lady of Philippine Music dahilan sa tibay kining magkanta lalo na sa mga opera. Tinawan honras ni Jovita ang Pilipinas sa lado kan musika sa Europa sa pagikan mga honra na naresibi kaini. Nagadan si Jovita kan Agosto 7, 1978 sa edad na 83 anyos. Bakatugang yun na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta. Tinipo na siyang kinalap sa DCGB News Base na nakalihis na 6 oras. Sa panganang kanakatuang niya sa pagsurat kang bareta, Angel Mustaza. Siring man, kanyaon dyan sa newsroom, sina Jenny Matthew Balera na birthday ngunyan.
asin si Mary Joy Jaresco. Lado Technical, Kuya Nems Flora, DCGB Social Media Department, yaon po dyan si Jerome Nico Martinez, mantang sa pangarang po kang bilong na tropa kan Mega Force Patrol, asin sa kabos po nagantabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin DCGB Live App, tiriman sa nakatune in sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba, 86 days bago mag-eleksyon, payday ngunyan. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang